Жедел хабары барша хабардар болсын. Сәлем қымбат көрермен, сіз білген және сіз күткен арнаны назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсын ұсынамыз. Жұмысым жауапсыз қалдырмау үшін видео астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз басадық. Тоқаев қазақстандықтарды отбасы күнімен құттықтады. Мерекелі шаңырақ елімізді үйлесімдері орнықты дамытудың мызғымас ебілі. Сондықтан мемлекет ана мен баланы қорғау жүйесін жетілдіруге, отбасы құндылықтарын ұлықтауға баса мән береді. Әр отбасының әл ауқатын жақсарту әділет Қазақстан құру жолындағы негізгі міндеттің бірі делінген құттықтауда. Басқа да жаңалықтарды біліңізге арнамызға жазыңыз қымбат көрермен. Сау сәлеметте болыңыздар.